tarík Septembor zase ekkán statement niyalaiyé. Statement niyalaiyé de yían IMM niyalaiyé. Zibá 30 taríkka Septemboror UN or Assembly mazé boirók óiye, boirók no óibar agottí, Assembly mazé tazkara no goríbar agottí statement yían thok goijjé. WhatsApp or mazé statement yíanor mazé lekédde, IMM zase ziyán town Chennai mazé 2012t ekka bottí meri gór bari beggín fura di hárilí. Yíanoré tulí dóijje, yíanoré zase clear gorí ainné. Yá bade Rohingyar gór furai diyé, Rohingyar zobin loi félai, Rohingyar meri loi félai asé. Inor babote sástura óibo ar insáf óibo. Kintu hoi faro onora IMM hoódde íba boro appuye. IMM e zase íba Americanor appuye kessú gorí fare. Tarforeyó ítara statement zari goijjé, ódode military lla. Hámaka gorí za goríbo military lla. Kale yíanor mazé 2012 mazé zase tará accíl hókumot. Toi ítara hoitó saádde ki, ekka mazé ziín gór bari furai diyé, meri furai diyé, meri loi félaiyo, zobin loi félaiyo, zaga loi félaiyo. Inor uore zase sástura óibo, insáf óibo. Héen hoi asé zanga zeto goijjé. Yá bade 2017t mablareyó tuli ainné. 2017r mablar mazé iín military nize baze táki, military nize baze tái, mabla iín goijjé de mabla iín. Manúic iín hon hon? Manúic iín hon hon? Ki government ki military? Ziínor manúic ókkolore maral goijjé, manúic ókkolore maijjé, ar manúic ókkolore zaga loi félaiye, manúic ókkolore zase furai diyé, gór furai diyé. Here dórmor hotá ekkána gorí no lage, kintu sóke dahá zar kiyólla mosjid wagera furai diyé de hín. Furai diyé hín goilé asé mosjid ó furai diyé de yían asé de ítara furai diya hotá leikké. Mosjidor nam dóille no dóille no dóri dóri kiyólla yían ítara siyasir bútore táit fare. Mogor lekón sa, howán mosjid furai diyé. Arkanor Belumor mazé howán mosjid furai diyé, hín isab kitab asé uwá. Tóile ar ekka mazé furai diyé dottót mazé tará agottí attú attá teng goijjé, hítarar document teng goijjé. Híanot leikké bála gorí. Leikké de endilla IMM torofottí, IMM. Ítarar maipun, ítarar attú attá, ítarar document, ítarar zaga zobinor hagos. Ín beggín hári kiyólla loi asé. Hín hári loi bade amot wafes gór furai diyos. Gór furai di bade zobin has teng goijjos. Zobin teng gorí bade manúic ínore niyala di félai asé. Yián IMM rumor report. Bála gorí 29 tarikká niyala statement yián. Yián hítara hoi diyé, yián statement niyala zadde IMM torofottí, ziín ekka mazé war crime, ziín military ókkole genocide goijjé, goijjé de hínor mazé zobin loi félaiye, zobin no loibar, gór furai no dibar agottí, ítarar photo wagera, document wagera asé, tará hárilé, hárilé bade asé, taráttu zobin hárilé, tar bade gór furai diyé. Tar bade manúic niyalai diyé. Clear loi hotá? Hotá yián clear, saf siyot. Yiánor mazé honó lokzon óiye de ki, military no gore, ar gór furai no de, ar ín no gore, hín no aibó. Yala yiánor mazé uzu uzu. Kala fela sat mazé durudda IMM torofottí. Fela sat mazé photo wagera, document wagera teng goijjé goi. Yá bade gór furai diyé, yá bade zobin teng goijjé, yá bade manúic niyalai diyé. Clear le? Ato ene, tóile yián IMM torofottí yián clear gorí de ki, yián assembly meeting no óibar agottí statement yián añára zari gorí de. Héen hoiyé de leikké, yá bade hoódde ki, IMA aró hoóide de ki, yiánor fore saissúri óibo, saissúri gorí zaiyum. Onora hoi faro saissúri óibo hoddin, bot saissúri ó, saissúri gorí zaiyum ó, hoddin, Allah zane. Mogor tarattí assemblyr 30 tarike meeting no óibar ek din agottí tara zade statement yián zari goijjé, yián ítara hoiyó diyé, añára yián assemblyr meeting no óibar agottí añára IMA torofottí yián thok goijjí dé. Yar baade UN or assemblyr mazé ziín añárar koum ókkole, manúic ókkole zade hotábattára hoiyé, dikkí de er bútore zase hodún maiyafuain, hér honó hotá nái, ódode fut hotá agorgín, furangín, ítara hér ki hoibó? Mui hotá saámute tuáñrare, ziín assemblyr mazé tokrir goijjé, tokrir mazé zase hotá hoiyé, mesalor mazé hoitó sailé zase, matá lage, himmot lage, elóm lage. Assemblyr mazé hotá hoité. Te añárattí hagos tagos sai baade hotá hoó forer. Hagos mazé lekí loi zai, héngori hotá hoó forer. Keén goittám? Assemblyr mazé hagos de sai sai de hotá hoi di ino, lekí di ino, híyare zai hoi di diya hagos sai sai. Tarforeyó ekkán hotá tuli dóijje bana, yián ki, Arkan Army. Te íba Arkan Army de no, íba de assemblyr mazé yiáno hoi faron za, terrorist Mog bagi. Terrorist Mog bagi yián ki lofzó naki UN or mazé tunguri no fare de balla mottí yián hoito mone hoór, óito, óit fare. Ere UN or mazé, UN assemblyr mazé zade terrorist tunguri no fare de híndilla óit fare. Iín president ókkole fare de híndilla óit fare de diya. Toi ekó tunguri kiyá no óito fare. Assemblyr mazé fare. Yar baade Arkan Army zase Rohingya koumore maijje de yián. Tóile, tóile uáno hotá uri aiyér honnán no hoileyó, tuáñra Mog bagir fúañti sáñti diyó de yián. Hotá hotá nái ya. Ebbe sabse tottaza zoban, awaz, sáñti beggín asé tuáñrar. Ziíne ek zone tokrir goijjó. Mog bagir fúañti tuáñra nize baze fúañti accíla, fúañti sáñti diyó. Ere azi dinor kes, falanar kes, e kes, o kes, Mog bagir uore attack, assemblyr mazé Mog bagir, Arkan Army buli koumore maijje buli zikir goródde yián óileyó, uán aiyér de ki ehón, tuáñra yián no hoilé koumor moddé assemblyr mazé tuáñrar uore yó zase koume, yiánor uore zase, moór mari raikké hoódde zinis yián, tuáñrar gar uore aibo hoódde zinis yián, tuáñra hoi faro. Kiyólla hoilé, Mog bagir fúañti tuáñra sáñti diyó. Sáñti de koum maijje de hér bútore tuáñra hoi faro. Tuáñra nize nize zobane conference or mazé, Facebook or mazé, online or mazé, Zoom conference or mazé hoiyó. Añára Mog bagir fúañti así, añára Mog bagir fúañti sáñti, añára kemot aiccí, añára Mog bagir fúañti así, añára manúic diyum, beggín diyum, Bormattí zahir goijjíl. Yar baade Mogé zettór mazé ura ekkuare uldai tái uldai gorí maijjé, marat mazé ekkuare zase Busidong fani gorí felaiyé. Busidong fani gorí baade tuáñra ki goijjó? Óde azi dina kes goijjí, falana goijjí, assemblyr mazé zai, yar 30 tarike mukabaiyó, óde Mog bagi e manúic maijjé. Mog bagi manúic maijjé. Ar ekkán hotá hoiyé, sirif híin hotá ar kessú nái. Híin furan hotá híin. Ar toi assemblyr mazé temra goijjé de ki Rohingya. Rohingyare hono tuáñra, UN or miyone hono Rohingyare zobin di no fare, meri di no fare, mui tuáñrare hoiyóm. Rohingyare hono UN e loizai gola di faribo de no, di faribo de here no. Foóñsa di faribo de here no, hók di faribo de here no, right di faribo de here no. Ín hodún tamfra goré de. Mui yar agottí tuáñrare clip hoi dilum. Buijjó né? Yar agottí clip tuáñrare hoi dilum. Hér bútore Rohingya hoddé ibare, mani endilla no boser, no lor, Rohingyar nam hoilé endilla gorér, maincóre mung gorér, tunzara gorér, Rohingyare zase endilla, ar dilla nam hoór, ar dilla killing, ar dilla falana, zase na, edikka no hoddé. Rohingyar nam dile Rohingyar zase endilla gorí, no hoto falana, e nam, o nam mata. Ar Rohingya héng hoilé zase ítara mung gorér, Rohingya héng hoilé zase endilla héng gorér, endilla gorér, zobinor bútore falana gorér, oisa, oisa, beggín ín sede beder. Assemblyr mazé za hoddé, to hoó no forer. Hoó forer de ar tiza hotá ki, añárattú aijja 9 bosór ói giyé goi. Jonishator elan óiye. Jonishator elan ói, Jonishator mabola ICC mazé uri, ICC zittí zinis sán aijja 9 bosór mula ónor baade aijja añárar koumor hálot tangala no niyoler, añára yián zainto sair. Duniyar muúntu añára yián zai no sair. Hé hotá gín no hoó. Adíka hotá óilde báiyain, assembly mazé muka faiyé, ek bosóror mazé muka faiyé de yián mazé Arkan Armyre añára hosúri di, hosúri hoói ehón honó osubida nái. Hosúri tuáñraró accíl, hosúri ín zate tuáñrar matár uore asé, tuáñra hái assemblyr muúntu, aijja dinar court or mazé case goijjé, assemblyr muúntu Mog hóraf héen goddíri. Tar nizor zatir muúntu tuáñra, tuáñra hóraf. Mogor muúntu hóraf no óile tuáñra Mogor hóraf goille añárar nizor zatir muúntu tuáñra hóraf. Toi tuáñra ham goróde manúic no ó. Kiyólla? Bosóre muka ekbar assembly mazé hoibálla, uggúa accín de de híyanor mazé time diyé, híyanor mazé sirif Rohingya zikir gán goijjó. Moge folana goré, dosana goré, ar decór bútore bout dilla ma bola sói sokkol, ammu zera saka okkol, Rohingyare killing, folana, dosana, indila, indila, hoódde híyan, híyan eriya. Tóile assembly mazé tiya hoi faran sa, duniyar muúntu añctho no bosór ói giyé goi, camp or mazé añc 10, 12 lak, 13 lak manúic, manúic inor right, manúic inor hók, manúic inor meçi. Te no bosór, añctho no bosór ói giyé goi, time or mazé tuáñra zinis yiánore ICC ttí, ICC honó action no loi añáráre. Eddúr raiba de né naki añárattí indila gorí táa foribó de? Añára yián duniyar muúntu request, ar kule tamam decór muúntu request. Yá baade tará ba tará ehón uddúa decór bútore Lumio Batayi name bout dilla ammu zera saka okkol beca beci decór bútore honó ekkán loijjé de nái, ódo ódo borabor táa giyé goi. Tóile assembly mazé añí tozkera gorí di, Rohingya zati hoóde íba duniyaye, duniyar tammail loi uggúa beci furani ola koum, dokomine uggúa koum. Híyanolla duk faidde né naki añárattí gom gorí, sida gorí tákidde, bála gorí tákidde, kanun gorí tákidde, híyanolla añárattí duk fa foredde. E hotá gín hoi faran sa, assembly mazé. Hín no hoó. Ótoba né? Ki hók meri añárálla nái de né duniyait? Dec añárálla nái de né, naki dec añárattí bana foribó de? Naki dec añárattí banaiya de bana foribó de, naki añárattí nái de? Kiyólla document asé de añárattí hétolla hotá ín hoibar. Ín añárattí hoibar, ín document asé de hétolla. Meherbanir sáte ziín tokril goijjó, hín tokril, undila tokril, sirif Rohingyalla, meriyó nái, zobinó nái, kessú nái. Rohingyar merir hotá ene, Rohingyar raitor hotá ene, Rohingyar zobinor hotá ene. Rohingyare genocide goijjé. Hotá yián hoiyé. Ar Rohingyare zasé mani decór bútore torá betorá affum, giya ókkol, maa bola ókkol, torá betorá nam ókkol aní adde zasé Rohingyar uore killing gorer, folana gorer, dosana gorer, beimani gorer, e surotor maa bola gorer. Rohingya hoddé yián horiyar, Rohingya hoddé íba honnúa. E surotor maa bola ókkol hoddé seder beder. Gura gura maiyafuain ekzon duizon asé. Yiáno suki dikir. Yá baade, iti be nam to dóitto mone hoór. Yá baade, foto mara raikkóm, muiyó zasé foto loi loi raikkóm, bout dilla, e maiyafuain ókkolor hotá hoddé riya. Buijjó né? Toi tokrilor mazé báiyain ki goittám, koumor demandor hotá no. Koumiyotir demandor hotá no, ar koumiyotir demandor hotá no hoiyó. Buijjó né? Koumor demandor hotá no hoiyó, koumor demandor hotá no niyoliyó zobanottí. Hín hodún assemblyr mazé muka faidé time mazé ettór uggúa assemblyr mazé híndilla zai hotá hoóngoi. Híndilla zai hotá hoi ura di niyoli dai hon. Hín koumolla haz ki óibo? Mui uán no dé ki tuáñra zai tokril goijjó, hotá tuáñra gín añára no loiyum hén homodde no. Hotá hoó bola yó, niyalai de bola yó furai giyói. Muka bosóror mazé ebbar mile de hén hondúa. Óde óde age zendilla gañri felaiyó, endilla gañri felaiyó de hotá. Hotá de nái ar. Tuáñra de hotá no zano ar. Hotá ín eri. Rohingyar nam man asé, genocide goijjé de yián hoiyó. Ar duniyar muúntu fúnor, ar decór bútore zasé Rohingyar nam manore zasé ete dilla maa bola gorer, ar koum inore ete dilla gorer, folana gorer, dosana gorer, ar Mog bagi zasé, Busidong mazé manúic maijjé, híyanore tamfra gorer. Yián eri, ar ki asé, ó, more hoi faribá né honíki? Hétolla hoitó samudde, Allar waste, onora zin tokril goró, hín tuáñra manúic no. zati zobin right meri, tuáñra mika daba félo. Buzó né, demand di, hono demand or wala hotá nái, hono ekkán successful or hotá nái. Tuáñra zendilla basi furi inti héri giyó goi, híndilla basi furi zobanor hotá, híndilla basi furi azase Rohingyare bana félo. Hono ekkán storm, hono ekkán demand, hono ekkán assembly tti, British tti, duniyar assembly tti, beggín tti, United Nation tti, zestu añárar hók, añárar meri, añárar dec. Ki yiánor uore añárattí special document yá ze tuliya de añárattí ham gorí za foribó de, añára duniyare fúnai dir. Ar ki añárattí aró 18 bosór táa foribó de, aró 9 bosór táa foribó de. Yián añára tuáñrare zanai dir. Kiyólla? Añctho 9 bosór tokril goillám, assembly zaga yiánor mazé. Hono ekkán Rohingya koumor result tutulo no niyole, British nizam, American nizam, genocide sui goijje, hore añárar ham. Há? Tokril gorát táki igure manúic kudu mara roiye. Na tuáñrar insaf, na tuáñrar manúic. Na añára hotá hoi di na storm or, na storm in añárare tuáñra fúnai dor. Añárare dahái dor. Añára sukí dekír, honnán na hondilla ki ór. E koum ibar hosúri ki? Na Thompson Ahmede ziyán IAM e tuli dóijje. Na Thompson Ahmede 2012 mazé ziyán IAM e tuli dóijje, statement niyalaiye, yián mazé suni zar report diye. Yián IAM e asé, ekkore clear goijjé de ki, yián tokril assembly no. Yián IAM or report, yián IAM or report, report yián zari gorí de assembly r meeting no óibare ek din agottí 29 tarike yián statement zari gorí de añí. Hengori zari goijjé de yián mazé ziyán report leikké, 2017 or hotá kessú leikké, ar na Thompson or hotá complete leikké, kessú nizabore hotá óiye demand só. Hín tuáñrar bútore no accíl niki? IAM e de hoi faijje, tuáñra hoi kiyá no faro? Mui tuáñrare hoité sam de, IAM e atine hoi de amot diyan. IAM e hoódde ki report yián 2012 mazé manúic ín kiyólla maijjós. Hítarar foto ekkán document ekkán kiyólla hári loiyós. Hári loonor baade tarár gór kiyólla furai dibolla aiyós. Furai doonor baade tarár meri kiyólla hári loiyós. Meri hári loonor baade manúic ínore niyala kiyólla diyós. Te manúic ínore niyalai diyé de yiánor weza hon, híba hon no. Manúic ínore añára saik goijjum. Manúic ínore añára saik gorí zaiyum. Manúic ínore añára action loiyum, añára report yián zanai di tuáñre. Yián IAM or report. Buijjó né? IAM report or mamala mazé statement mazé yián zari goijjé. Te tuáñra yó endilla ek din agottí statement yián zari goijjé de tuáñrattí icára yián faa foittó. Tuáñrare icára goijjé yián IAM e. Tuáñrare clear goijjé IAM e yián. Tuáñra hínore goijjó sain no goró, tuáñra hínore demak no do. Añára sukí dekír de. IAM e successful loi hotá hoiyé, demand di hotá hoiyé statement ot. Te tuáñra dekké to ek din agottí niyala félaiye, yián tuáñralla zari goijjé de no, tuáñra yián loi icára gorí adde hotá hoó buli hoi. Icára ye kafi. Te tuáñra assembly mazé zai tuáñra hodún hotá hoór. Na meri, na demand, na zobin, na meri hore. Tuáñra hoódde ki Rohingya, hoódde genocide goijjé. Tuáñra de zindigi or hotte, hoi abbar hoódde hotá hín eri. Híne hono asoron né? Genocide goijjé koum uggware, amar to ehón aiyé de Moge maijjé en hoiyó, Mogor mazé yar agottí tuáñra sáñti diyó. Tuáñrar bútore asé de no né? Tuáñra to uán foredde, ar hodún hoódde ki Rohingyare asé, endilla gorer, falana gorer, decor bútore. Hín kiyór hotá? Hono hotá hoiyé de hono ki mor modde hono kome hoi fariba né? Aiyó sai. Hono kome hoi fariba né? Hono ekkán demand asé né tuáñrar bútore? Te tuáñra demand or manúic de no. Kiyólla assembly zaga anor mazé zai de, to buli hoi de foto wagera, video wagera loibolla zoban nam borbad dibo lagiyo. Bosóror mazé ekbar. Demand na, demand tuáñrare IAM e zanai diyé de bola sadot. 29 tarikka. Yián tuáñrare icára goijjé to. IAM or statement asé, hondilla demand, hondilla report. 2012 or mamalare tuli ainné. 2012 mamalare tuli aine kore yiánor mazé hoi de, hoódde ki, hítarar foto document kiyólla hári loiyós. Hínor hoódde demand. Híya baade hoódde ki hítarare gór kiyá furai diyós. Hínor hoódde demand. Híya baade hoódde ki hítarar gór furai di zaga kiyólla sen goijjós. Hínor hoódde demand. Hér mosjidot aibo, mosjidor nam no dóri diri. Hín hoi baade amar gór furai di zaga loi félai manúic niyala kiyólla diyós. Inor zuab diya foribó, inor riport mui zanai dimor. Toi tuáñra hín 29 tarikké zanai diyé tuáñrare, tuáñrattú hín hoó no foittó? IMM or riport saiyadde. Tuáñrattú hín hoó no foittó né? Há? IMM de assembly modde tokorli gorí niyalai de no to. Tuáñra tokorli no goríbar agotte statement niyalai to. Há? Tuáñra manír no? Ki tokorli goijjé de assembly modde? Há? Tuáñrar bafor kussár modde uggúa uggúa boda asé de, inor tokorli goijjé de né? Mane, tuáñrar bafor kussár modde boda asé de, inor tokorli goijjé de, mor bafor boda dór, mor bafor lali dór, há? Mor baf indilla, mor baf undilla. Tombot ókkol. Ekkán uddá dimag nái haram, ekkán uddá nái, kiccú honó Rohingyar mabala nái. Honó mabala Rohingyar ekkán dimagor, ekkán zobinor hókor azadir kiccú nái. Diyan dinan hotá hoiyé báiyain. Assembly modde diyan dinan hotá, genocide goijjé, Rohingyare maijjé dóijje, há? International community re zanar, ar duniyattú jinis yián saá foribó, yiánor bisar gorá foribó, yá baade hoódde ki, Moge kessú manúic maijjé, buzí dongot. Mogolat kessú riport diyé assembly modde. Mogola kessú riport diyé. Mu dahái hotá hoi no faron sa. Moge kela mari faijjé buli hoi. Assembly modde zana ódde óile. Yá Moge ki, Mogolla ki, Moge doraibó, Mog hótom ói zaibó goi. Mogor bútore asé né? Híte maite, híte military átiyar dóijje, maijjé diri. Military tottú asé to, tui demand de hoós na, tor military nam no dóros na ar ekjonor. Tui duniyare yiánor uore tui hoi dise na. Eto bosór, 9 bosór mula óiye, Moge baba, amar to baba, saiyadde Moge zodi endilla mare dóre, hare zodi genocide gorer buli hoiyadde zodi tui assembly modde hoódde óile, tui demand de. Ar hotá óile tui de na demand, añí Rohingya. Añí British ar American ore duniyare United Nation añí fusár loite sai. Ki añárattú 9 bosór engori mari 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 hái hái táa foribó de né? Ki añárattú zobin, añárattú dec, añárattú bana foribó de? Ki añára mari no zani de maincóre? Osubida nái. Añára mare de yián nái. Tóile? Tóile? Genocide or case ekkuda goijjé buli hoiyadde, Moge killing gorer, Rohingya namore endilla gorer, falana gorer, Rohingya namore ar dilla gori feler, Rohingya nam hín goile endilla gorer, koumore Rohingya nam hín goile falana gori feler, Rohingya nam hín goile asé, añárare killing gorer, endilla gorer. E hotá hín, ar kessú nái. Ekkán genocide or nam dóijje, ekkán Rohingya namore hoóde endilla gorer. Ar ekkán zade Rohingyare niyalai diye, refugee camp or modde miliyan. Honikka hoi faribó né, mor modde hotá hín bade ar honó hotá asé de yián? Hín de 6 bosór tiya hodún gana gai de hotá. Te inor mana ki hoó né? Refugee camp ottú koum ín no zon. Koum ín zai no faron. Honó ekkán demand sára hotá, honó ekkán kessú sára hotá. Buijjó né báiyain? Mui fúinnom, tokoril bála gorí fúinnom. Buijjó né? Hotá hoi baade, kessú hotá leikké Facebook or modde, añí hotá hoiyí, añí speech di, añí assembly modde, United Nation assembly modde, comment or modde lekí, ibar foto wagera tuler. E surotor mabala ya. Buijjó né? Nam hoiyé de ki hoi faro né? U Choming ozzi, babor nam de U Choming, We Nu bole. Nam dóra foredde yá mottor lasot. Hér assembly modde hoódde. Buijjó né? I am We We Nu héng hoódde. Gozob nu, Hódar laánot tuáñrar uore. I am We We Nu bole ki? La hawla wala quwwata illa billah. Tuáñrar uggwá assembly modde. Há? Assembly tokoril goitte, assembly r giyattí minister ottú ezazot luwa fore. Híyan nái. Ende tíya de duror modde hotá hoór. Ar toi ene zedún lidar duniyar modde só, assemblyr fisottí mui sai baade tattí ezazot luwa fore, minister buli hoi. Minister buli ezazot loi mui aijja kessú kúla kala hotá hoóim decor babote. Héng hoi hoiyó diya fore. Ar toi ene, yá endilla no. Assembly faiyí, arailor bútore goillí, kuraiye hot korair. E surotor mabala. Hoile hoóde Rohingyar maiyafua. Rohingyar nam dórer. Ure hoóde ki U Choming ozzi, hoóde We We Nu. Assembly modde hoóde. Na Musolmanor nam, na honó torikar nam, na Islamor nam. Edún maincór monti. Te duniyai no hoibo ar Musolmane, Rohingyar namor bútore hoóde We We Nu asé niki? La hawla wala quwwata illa billah. Ettór ekkán assembly modde. Tor bafe cíkaiye, tor maye cíkaiye, tore yián no gulloti. Kiyólla, óite bole Bormar faní yó táit fare, etolla uwe uni diyódde. Há? Todonta tadamiti. No, todonta tadamiti, todonta paiti. Todonta tadamiti, duniyar mazé niyoli todonta gorí adde howa tawa fore, todonta gorí tuwai tuwai há fore, todonta asé. Sabut diya forer. Añára magoni maincór ziyain de zindigi bór. Duniyai no degi. Nyain héddur nái, demak de héddur nái. Sas héddur no fai. Ikkini gorí sas duniyaittí e zagattí o zaga logi goi añáráre. Todonta loi adde maigga foicá loi, maigga boiddo loi. Héra añí zade elómdar buli hoiyóre, sukusari hasari, assembly mazé gile mottor añára todonta boni zaigoi do. Todonta hotá inni óle. Etolla hoité zamode zati duk beci asé, duk beci asé, in bosóre ekbar. Assalamu alaikum.